Ya estamos en el mes donde la Tiere hace que todos los mexicanos seamos uno mismo. Se quedaron ahí. Ay Dios, está cayendo el edificio, no puede ser. No puede ser, no puede ser. Eso, somos campeones, hermano. Somos campeones. Nadie ha pasado esto. ¡Eso es! Cállate, güey. Que se salgan, te va a caer, te va a caer. Dios mío, Dios mío, Dios mío, Dios mío. Oh my gosh. This is a bad idea to be on this boat. No mames, Tania. Maestro, Dios mío. Dios, no mames. No, no mames, Tania. Ángel de la bola. Ángel de la bola. No manches, se está abriendo bien cabrón.